féidir cultúrtha agan in Ghil Scoil Riamh. Tá go leor agsúlacht in ar ranfiú. Agsúlacht fisiciúil. Tá grúig an ada anki. Tá go leor grúig gear. Grúig cachta. Grúig grúa. Tá vircií. Tá hinwis féclí. Agsúlacht cluine. Is páistí éonar muid. Tá beirt páistí in ar gán. Tróir páistí. Capar. Cúige. Séir. Seachta. Láring muid tonga ca agsúla. Is British Deutsch. Tagalog. Portuguese. Láring muid Gaeilge. And English too. Tá muid in ar gcónaí. Títhe agsúla.